5 ffordd i lapio anrheg nadolig. Defnydd. Defnyddio hen ddefnydd i lapio anrheg heb dap, drwy lapio a chlymu. Papur newydd. Yn lle prynu papur lapio, defnyddio hen bapur newydd. Rholyn cardfwrdd. Ail-ddefnyddio hen rholyn cardfwrdd a'i addurno. Papur print-llaw. Defnyddio stensil taten i wneud printiau nadolig ar bapur plaen gyda llaw. Papur personol. Gwneud papur personol drwy addurno papur brown gyda ffyn sialc. Nadolig llawen.